Muab Nkauj Iab yuam nqis rau dab laug, dab laug tsis hlub, ntu plaub txuas mus ntxiv. Es rov qab nyob zoo rau kuv tsoom niam cov txiv, tsoom phooj cov ywg, tsoom nkauj cov muam, tsoom txheeb cov ze, kuv ib tsoom mloog sawv daws. Zoo siab lub sij hawm caij nyoog no peb tig rov qab los mus sib ntsib nyob rau saum kuv txoj kev tham dab neeg sab sij huam no dua. Es kuv rov los yaum coj caw kuv tsoom niam cov txiv, tsoom phooj cov ywg, tsoom nkauj cov muam, tsoom txheeb cov ze, kuv ib tsoom mloog txhua leej txhua tus, tsis hais tus tuaj tshiab los yog cov qub, peb rov qab ua ke los mus koom mloog nyob rau ntu plaub no seb tej ntsiab lus nyob rau hauv thaum pib mus txog rau thaum xaus, kuv ho yuav muab nws piav tham ho yuav muaj qhov txawv thiab lom zem zoo mloog, meem txom lub siab lub ntsws los kua muag tu siab txaus hlub los mus npaum li cas. Thaum kuv muab kuv niam lub tsho coj los mus saib, kuv los quaj quaj, kuv los seev seev tag, ces kuv thiaj li rov qab muab lub tsho coj los mus cia rau pem hauv ncoo. Kuv ib ce mob ntxhia ntxhi, kuv lub taub hau ces mob diam daws xwb. Kuv mam li cev tes los mus xuas kuv lub taub hau nraum xwb qwb, o ib lub pob ntxiv lawm thiab, ces mob mob kuv lub taub hau tas zog. Kuv thiaj li nce mus rau saum txaj mus pw tsis ua hmo noj li. Nyob rau hmo ntawd, cov npua yeej phov phov vij vij vooj vooj, zoo nkaus li tus tsov rov qab los nyas cov npua dua. Thaum no mob mob kuv taub hau, kuv thiaj xuas rab niag txuas mus khob phab ntsa, puj pag puj pag rau, thiab kuv pheej qw txhaub aub rau. Ces kuv qw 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 li no ib tag hmo, ua li cas txawm hnov ib lub suab zoo nkaus li dov pob zeb pem luag teb, nrov tib toog tib toog no puag pem los mus, zoo nkaus li los raug cov cav nyob rau tom lub ntuj tsev xa nas sab tod es hauv plawv teb, nrov nkig nkog nkig kag rau tod lawm ntag. Ntsiag kiag ib pliag xwb, kuv ntsiag kiag lawm ces thaum no cov npua ntsiag tag huv huv li lauj. Cov npua tsis phov li lawm ho qaib saub saub, ua cas txawm los nce cov tsawb ncig kuv lub tsev teb xa nas no, nrov zig zuag dua tod kig kuag dua tod li ntag. Ua zoo nkaus li ob tug liab los sib tog los sib caum ncig vaj ncig voog rau ib cheeb tsam ntawm kuv lub tsev teb xa nas no. Thaum no ces kuv tsis tsaug zog li lauj, kuv thiaj li sawv tsees tuav rawv rab txuas, kuv thiaj li hu ntuj hu teb, hu kuv txiv hais tias, kuv txiv, koj los ua kuv luag, nyob rau hmo no muaj ib tug xwm tseej dab tsi los phov phov li no, koj me ntxhais ntsuag tsis tau luag. Thaum no kuv tsa tes thov lub ntuj, kuv qi muag twb ywm lawm. Ua cas tos nco kuv hnov zoo nkaus li sab tes los cev xuas zog kuv cov plaub hau rub rhe, ua rau kuv ceeb ib maum plhaw. Kuv ib ce xob pem voj, kuv thiaj rua hlo qhov muag, nkaum hlo rab niag txuas, xauj kiag qhov tsev ntsia rau tej qhov tsev ntawd, pom zoo nkaus li ob leeg mas yeej mus kev ntxoov vawv vog, chwv cov tw nqeeb nrov rhib rhuaj rau ub rau no li ntag. Ces los ncig ib cheeb tsam ntawd los hnia tej qhov tsev mas ua pa ntsuj ntshij li, ua rau kuv ntshai ntshai tas zog. Ua cas txawm nce hlo rau saum lub niag tsev, ces los rheeb tej nqeeb saum cuag qaib raub li, ua rau kuv yeej tsis tau luag li. Kuv ntsia ntsoov tsam ib ntsis tos nco nws cia li cev hlo sab niag tes es dub nciab saud los rau kuv xyov kuv yuav ua li cas. Ces txawm lawv phov li ntawd ces kuv thiaj li tsis tau luag li lauj. Kuv thiaj sawv tsees saum txaj maj mam nqis los rau qab txaj no. Kuv txawm los rauv taws ntws rau ntawm lub nyuag qhov cub. Kuv txawm muab kiag yav tog raj xyoob rov laj qab khob nkhoob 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 no dua. Ua li cas nws ho ua tau nrov nrov nkhoob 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 no sab nraud thiab ntag. Ib pliag ces ua ib ej ib ej ib ej ib ej rau kuv li lauj. Ces nws txawm cev hlo sab niag tes tib sab niag tua plaub ntev ntev tas zog dub nciab, los tsawv nkaus tau ib tug tw taws rub rhe ua nws txim taws ya liab vog. Kuv rho tib roob txuas rau yav niag cav taws ntawd plam plaws poob nthav rov qab rau ntawm qhov cub. Ces txawm lauj tes hlo rov qab nrov zawg dua nraud, mas ua cuag ob tug npua sib tog nrov zib zib zeb zeb ib ib aw aw li lauj. Ua rau cov npua nyob rau tom nkuaj ces khiav vij voog rau ub rau no ho tshuab fawv fwv xwb. Tej qaib tej ces saub zom zaws lauj. Ua rau kuv ntshai ntshai tas zog ces Kuv khob xyav xyoob ntawd tuab ntws ho ua cas zoo nkaus li nws txawm khob kaus los ua li cas nraum zoov nrawj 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 no thiab ntag, cuag ib tug neeg laus khob yeeb nkab sab nraud. Thaum no ua rau kuv ntshai heev li, kuv thiaj li zaum twj ywm ntawm ntug cub kuv tsis khob lawm. Ces ib pliag kuv pheej hnov mus kub khuab kub khuab kub khuab kub khuab ncig lub tsev mus mus los los ho, zoo nkaus li ib tug mas ncig saum ru tsev mas rhib rhuaj rhib rhuaj dua tod rhib rhuaj rhib rhuaj dua tod li ntag. Ces kuv nyob nyob ib pliag, ua cas kauv txawm rhe hav yeem lub sab tod tuaj lauj. Kauv rhe sab tom tus kwj dej loj tod tuaj lawm. Ces ob tug ntawd cia li ua li kauv rhe thiab lauj. Ngaug, ngaug no ntawm kuv ntawd, ze ze ntawm kuv ntawd ntag. Kuv mloog zoo nkaus li quaj saum qaum tsev, kuv mloog zoo li quaj ntawm qaum qhov cub ntawd tuaj xwb. Ua rau kuv ntshai heev, kuv yeej tsis pom qab yuav ua li cas li lawm. Kuv rov qab hu kiag kuv txiv thiab hu pog Koob yawg Koob los sawv daws kom los pov hwm pov yawm. Peb ua neeg nyob thaum qhov ntshai ntshai lawm, koj txoj hau kev twb tag lawm, ces yuav tau hu niam hu txiv hu ntuj hu teb los pov hwm pov yawm yus lawm xwb raws li txoj kev ntseeg. Ces kuv thiaj li hu kiag li ntawd los mus. Hu tag li ntawd nyob ib nyuag pliag zoj, ua cas rov qab ua li kauv rhe, he, he no dua ntag. Ua cas ho ua deb zus deb zus rov qab dua pem luag teb, dua sab tim ntug teb dua puag pem lub niag roob pob tsuas lawm. Ces txawm hnov quaj deb zuj zus lawm. Thaum no tej ntxiag tshau plas taj laub tej twb quaj zom zaws, twb pom kev zem zuag lawm, no no ntsim ntsim. Thaum no los kuv qhov muag tawv tawv dab ntub tuaj looj hlawv hlias, ua kuv tsaug zog looj hlawv hlias lawm. Kuv cia li ib rau ntawm lub ntug txaj ntawd, zaum rawv ntawm ib yav nyuag tog taws ntawd, kuv cia li tsaug zog looj hlias ib rau ntawd, tuav rawv rab niag txuas thiab. Ces kuv hnov los yav cav taws ntawd twb kug los yuav ti ntawm kuv pob tais, kuv mam li sawv tsees, ua pom pam kev lawm sav. Qaib npua tej ces kws zom zaws quaj zom zaws nraum zoov yuav noj qhauv. Kuv mam li tsa hlo taub hau, kuv lub xwb qwb ces mob ib niag teg cuag twg xuas ib niag maum qws. Thaum no ces kuv maj mam sawv, maj mam ncab tes ncab taw xyab tes xyab taw. Sawv tau los kuv maj mam deeg tawm tuaj rau nraum zoov no. Kuv mam tuaj saib tej tw nqeeb zeeg tshaws rau ub rau no xwb, tsuj tsuj tej nroj ncig tog vaj tog tsev ntawd mas ntsoog ntxaws, pom hneev taw tsuj mus mus los los, ho tej nplooj tsawb nws muab lwg saud los mas dam tag li. Kuv mam ntsia rau tom tej pob ntoo tej cav seb lub pob zeb ntog nag hmo ho nyob qhov twg, ho yeej tsis pom lub pob zeb ntawd ntog qhov twg los li. Qhov twg qhov du lug tej cav yeej zoo zoo li qub. Kuv thiaj xav tau tias ua tsam ib ntsis zoo li tej laus hais ho dab phim nyuj vais. Thaum no ua rau kuv yeej ntshai heev thiab. Ces kuv los pub pub cov nyuag qaib tag, kuv rov qab deeg deeg nqa tau ob yav nyuag qos coj mus txhoov txhoov rau cov nyuag quab npua thiab cov nyuag maum npua nyob rau tom nkuaj sib txeeb noj sib txeeb noj tag. Ces kuv rov qab los txog rau tom tsev no, kuv tshaib tshaib plab tsis muaj ib yam dab tsi noj li. Dab laug lawv yeej tsis ev txhuv tuaj rau kuv li lawm, lawv yeej cia kuv yoo li. Kuv yuav los mus tsev los mus ev txhuv los dab laug lawv yeej tsis pub kuv los li lawm. Niam dab laug hais rau kuv hais tias ib tug neeg zoo li kuv kom kuv kav tsij yoo. Yog hais tias kuv xav ua neeg nyob, ces kom kuv kav tsij mus khawb qos coj los hau rau kuv noj lawm xwb. Kuv txhob npau suav tias lawv yuav xa txhuv xa mov tuaj rau kuv noj ntxiv li lawm. Ces niam dab laug lawv yeej cem cem kuv li no, lawv yeej tsis xa txhuv xa mov tuaj rau kuv noj. Ces kuv nyob nyob, lub tshav ntuj twb tuaj dhau roob tag ziab puag hauv tej kwj ha lawm, mas hnov dab laug lawv sib tham sib tham tuaj. Tuaj txog ces niam dab laug lawv yeej ntim txaus txaus ua su xwb. Ces kuv txawm tias dab laug, neb tsis ntim txhuv tuaj rau kuv los? Dab laug yeej tsis teb li. Niam dab laug txawm hais tias, koj pheej yuav tos ua dab tsi na? Xav noj ces mus khawb qos nrad los hau noj xwb na koj na. Koj yuav phim noj mov nplej ua dab tsi na, tus neeg zoo li koj na? Txawm cem dub txig li no rau kuv. Kuv thiaj li hais tias, niam dab laug, es kuv txhuv twb tag lawm, kuv twb tsis muaj mov noj, es kuv yoo tshaib tau ob hnub peb hnub no, ua cas dab laug neb tuaj neb tsis ev ib qho txhuv tuaj rau kuv noj? Koj phim noj dab tsi na, kav tsij mus khawb qos nrad noj na koj na. Koj yuav phim noj mov ua dab tsi na? Saib tej tsiaj tej txhu tej qaib tej npua no twb saib tsis tau lawm na, tus neeg nkauj rog li koj na. Cia tej tsiaj tej txhu no ploj tais, koj yuav phim noj mov ua dab tsi na, kav tsij yoo xwb los mas. Niam dab laug txawm cem dub txig li no rau kuv. Dab laug lawv yeej tsis hais ib los li cas li. Dab laug los nkaus hlo liag mus rau puag tom luag teb mus hlais nplej lawm. Niam dab laug los cem cov niam laus cov niam hluas lawv, Mus na, mus hlais nplej na, tseem yuav tuaj zaum pawg lug os. Lawv sawv tsees nyias nqa nyias liag mus hlais nplej lawm. Paj Zaub txawm tias, Ub, ua cas mob mob plab ne? Kuv mus tom sub tsuag zoo nkaus li mob plab yuav mus sub tsuag. Ces Paj Zaub txawm thiaj li dua tom ntug teb nkag hlo dua puag tom qab pas dej lawm. Ces lawv twb ua ntej mus dua puag tom luag teb, lawv mus hlais nplej dua sab tom kwj ha lawm. Paj Zaub mam li rov qab los. Los txog ces niam hluas Paj Zaub mam li hais tias, Niam laus, es niam lawv tsis pub koj noj mov li los? Lawv yeej tsis ev txhuv tuaj rau koj los? Kuv thiaj tias, Koj niam lawv twb tsis ev txhuv tuaj rau kuv li os, kuv twb yoo tshaib tau ob peb hnub no lawm, kuv lam noj qos ci thiab muab qos coj los hau noj xwb. Ua li cas niam hluas Paj Zaub txawm mus thau tau ib pob nyuag mov tom nws pob nyuag phuam tom nws cov nyuag khaub ncaws, thiab nws thau tau ib qho nyuag nqaij sawb nws muab hau siav siav lawm, coj los cev rau kuv tias, Hwv niam laus, koj noj qhov no, qhov no kuv nqa tuaj rau koj. Ces kuv thiaj li hais tias, Kav liam niam hluas Paj Zaub, tsam ntsis ces koj niam lawv cem kuv. Thaum no nws thiaj los muab nywb ntiag rau ntawm kuv lub xub ntiag hais tias, Kav tsij noj niam laus. Nws thiaj los plhws zog kuv taub hau, los mus xuas zog ncaj kuv lub pob uas nws niam muab kuv ntaus tuag ib tsig ntawd. Niam laus, thov txim nawb, nag hmo kuv niam muab koj ntaus tuag ib tsig li ntawd, es kuv niam xav tias ntshe koj tuag li lawm. Kuv niam wb cia li khiav los mus tsev lawm, kuv yeej xav pab koj kawg nkaus, tiam sis kuv niam cem cem kuv, kuv niam twb xuas ob qws rau kuv thiab, kom kuv cia li nrog kuv niam los mus tsev. Thiab kuv niam txawm hais rau kuv hais tias, wb los mus txog tsev, wb los mus dag lawv hais tias koj noj tshuaj tuag rau nram teb lawm, kom txhob qhia hais tias yog kuv niam ntaus koj tuag no. Tiam sis muaj txoj hmoo kawg os, uas koj tsis tuag, es koj rov qab ciaj los rov qab hnov los, kuv hlub koj heev li os niam laus. Kuv ib phab taub hau es lub pob uas niam dab laug xub ntaus ntawd, plaub hau yeej tuaj tsis tau, tseem ua kiag puaj dub nciab xwb. Paj Zaub los saib tag, Paj Zaub lub kua muag ntws twj ywm. Kav tsij noj niam laus, kuv hlub hlub koj kawg os. Tiam sis kuv niam lawv phem phem, tsam no kuv txiv los cia li nrog kuv niam ua rau koj, ntshe koj yuav tu tu siab rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd os. Kuv yeej hais nkawd tias kom nkawd txhob ua li ntawd rau koj. Koj los twb tsis yog leej twg yug, es twb yog phauj yug thiab, es thov kom nkawd hlub koj thiab no. Tiam sis kuv niam thiab kuv txiv nkawd los cem cem kuv hais tias kom kuv txhob tuaj tuaj koj zaj, kuv txhob hlub hlub koj, tsam ntsis ces kuv tsis muaj chaw nyob, kuv tau yoo tshaib li koj thiab, es kom kuv txhob tsa tsa koj cai. Ces nkawd yeej cem cem kuv kawg, tiam sis kuv hlub koj heev li os niam laus. Kuv pom koj los nrog peb nyob tau peb plaub lub xyoos no, kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej yuav tsis tau ib lub tsho los yog ib lub ris, ib me ntaub rau koj hnav li. Es koj yeej kho kho hlab li no, kuv hlub hlub koj kawg li os. Thaum no niam hluas Paj Zaub txawm los hais li no rau kuv es lub kua muag ntws si plhws plhws kuv. Ces kuv thiaj tias kav liam niam hluas, ntshe yog kuv txoj hmoo, yog tiam ntawd los rau luag tsim, rau luag ntxub zoo li no. Ces kuv quaj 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 quaj. Thaum no niam hluas Paj Zaub thiaj tias txhob quaj niam laus, nws thiaj cev tes los so zog kuv cov kua muag. Kuv tej ris tej tsho ntuag ntuag kho kho hlab. Niam laus, koj yeej tsis muaj ris tsho hnav li lawm los? Kuv tias kuv yeej tsis muaj li lawm. Kuv niam tshuav ib lub tsho paj ntaub nyob ntawd tiam sis kuv yuav cia rau kuv saib ua dab muag, kuv nco nco kuv niam es kuv thiaj tau muab los saib, kuv twb tsis muab los hnav. Kuv txawm hais li no rau niam hluas Paj Zaub ces niam hluas Paj Zaub thiaj li hais tias, yog li no ces tag kis kuv tuaj kuv mam nqa kuv cov nyuag uas kuv hnav hnav ua liaj ua teb ho tsis tau ntuag npaum li no, yeej tseem zoo zoo hnav nyob rau pem tsev, kuv mam nqa ob peb lub tuaj rau koj hnav. Thaum no niam dab laug txawm tawm plaws rau tom laj, nce hlo ib lub nyuag pob ntoo tod hu tias, Paj Zaub, Paj Zaub, ua cas koj mus rau tom sub tsuag koj cia li mus ploj ntais rau tod koj mus tuag li lawm los? Thaum no niam hluas Paj Zaub thiaj tias, niam laus, kav tsij noj mov es kuv mus ua ntej mus hlais nplej lawm. Niam hluas Paj Zaub txawm hais li ntawd rau kuv ces kuv tias, aws, ua li os, ua tsaug koj qhov zaub thiab qhov mov nawb. Ces niam hluas Paj Zaub nkaus hlo liaj, txawm tias, kuv twb tuaj lawm los mas, kuv tseem haus dej xwb. Niam hluas Paj Zaub thiaj ncaj qha rau pem tog luag teb mus hlais nplej ua ntej lawm. Kuv thiaj li muab niam hluas Paj Zaub pob mov coj los mus nthuav noj, thiab kuv thiaj muab nws pob zaub coj los mus nthuav seb nws ntim zaub dab tsi rau kuv no. Kuv muab nthuav tsuag tsuag nws ntim tau ib nyuag sawb nqaij es ntev li ib nyuag tshim npab ntawd, muab qhwv rau ib daim nyuag nplooj daj daj. Ces kuv saib qhov nqaij nws twb muab hau siav siav tib si lawm. Thaum kuv pom nws sawb nqaij no ua rau kuv nco kuv niam heev thiab. Kuv txawm hais tias, ua tsaug niam hluas Paj Zaub, uas koj hlub hlub kuv thiab os. Ces kuv txawm quaj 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 es noj tsis tau nws pob mov. Kuv thiaj khawm ob nyuag khawv coj los ke noj ke quaj. nqos nrog lub kua muag, kuv thiaj pub niag pob nyuag mov ntawd qhwv tsuag tsuag, thiab sab nyuag nqaij ntawd qhwv tsuag tsuag coj mus cia rau pem kuv lub hauv ncoo, rau hauv daim qab nruab lawm. Thaum no niam dab laug thiaj hais tias, Nkauj Iab, Nkauj Iab, koj tsis laig los cas na? Es koj tsis yuav tuag kom hnub qe hnub ntse koj mam tuaj ua los? Kuv thiaj sawv tsees, nkaus hlo rab nyuag liag, maj mam mus ce taw pluav ce taw pluav txog rau tom luag teb. Niam dab laug yeej nyob ntawm lub nyuag pob luaj ntsia ntsoov kuv mus. Kuv mus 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 kiag ntawm niam dab laug ib sab los mus rau tod, niam dab laug txawm nqis hluav ntawm lub nyuag pob luaj lawv kiag quv qab los, los teb roob liag rau kuv taub hau nrov nrawj. Koj txiv yuav tuag kom hnub qe hnub ntse tso koj mam tuaj ua los tus niag nkauj rog li koj na. Ua kuv taub hau to tu nrho ib kab ntshav si lawm, kuv pom nkaus. Kuv tias, Niam dab laug, thov txim os, twb yog kuv tseem noj mov xwb. Koj noj mov qhov twg? Koj nyiag peb mov noj los? Tus neeg zoo li koj ua cas tag kis no koj tsis ua tshais? Xav noj ua cas tsis mus khawb qos coj los hau cia? Nws tsis mus ntawm koj, ua cas luag ntim mov tuaj tseem nyiag ntshis mus noj xwb? Zoo li koj yuav phim noj tej zaub tej mov ntawd ua dab tsi? Ces cem cem kuv li no, kuv thiaj zaum ntua nyo hau ntshis ntshav si lawm los rau ntawm kuv lub xub ntiag. Niam hluas Paj Zaub thiaj li paj paws ntws los tias, Niam, koj muab niam laus ntaus dab tsi li no? Taub hau to lawm ne. Yeej tsis muaj ntawm koj, txawm kuv ntaus tuag los dab yeej tsis quaj qhov twg tuaj na, tshuav kuv nuj kuv nqi lawm na. Niam hluas Paj Zaub quaj quaj, niam hluas Paj Zaub thiaj tias, Niam, ua cas nej yuav siab phem ua luaj li? Niam laus tsis yog neeg los, yog tsiaj yog txhuv xwb los? Txawm hais tias phauj lawv tshuav nej nuj nej nqi los thov nej hlub thiab mas. Niam laus no nrog peb nyob txog tas li no, niam laus yeej tsis tau ib lo lus zoo li. Kuv tsuas hnov niam thiab txiv neb ob leeg es lus phem hais tas li rau niam laus xwb. Twb yog niam laus na, yog lwm leej lwm tus ces yeej nyiag kev khiav lawm. Twb yog niam laus es thiaj li ua dev tiv npua teb es nrog peb nyob los laus li no, loj luaj li no. Thov nej hlub niam laus thiab, txhob muab niam laus ntaus ntaus. Niam laus twb loj loj tiav hluas nkauj ntsug li no lawm, es niaj hnub muab niam laus cem tsaus ntuj sawv ntxov nce toj nqis hav li no. Neb zoo cem los teb chaws tsis zoo mloog, neb zoo ua los teb chaws tsis zoo ntsia, neb txhob ua li no kuv niam. Thaum no ces niam dab laug thiaj tias, Nyuag maum dev ntawm koj ua cas koj niam yuav txawj hais luaj li na? Koj hlub nws npaum li koj ces koj los tiv nws qw los mas. Dab laug thiaj tias, Nkauj Iab ces tsuas phim li koj xwb os. Nws yuav phim hais lus zoo os? Ib tug niag neeg nws yuav muaj siab muaj ntsws os, yeej tsis paub maj li. Phim koj niam ua li koj xwb ces nws qhuav phim xwb os Nkauj Iab na. Thaum no dab laug los yeej nrog niam dab laug ua ib nqag li lawm. Nkauj Iab thiaj los dua hlo Nkauj Iab ib sab tes tsho los muab qhwv rau kuv lub taub hau. Niam dab laug thiaj li tias, Koj pheej yuav mus tu mus qhwv nws ua dab tsi na? Cia nws nyob tsau ntshav dhev li ntawd xwb los mas, ces koj niam yuav hlub nws ua luaj li na. Niam hluas Paj Zaub thiaj li teb niam dab laug hais tias, Niam, nej thiaj muaj siab muaj ntsws xwb os. Kuv ua tsis tau li nej ua no. Luag sis yog neeg ib yam thiab. Qhov nej tsis tsim nyog ntaus los yuav muab ntaus, qhov nej tsis tsim nyog cem los yuav muab cem. Tsuas yog nej, nej thiaj muaj pluaj siab ua tau li no rau niam laus, kuv ua tsis tau. Niam hluas Paj Zaub yeej yog ib tug neeg txawj xav thiab nws lub kua muag nyob ntiav ntiav. Thaum twg yog dab laug thiab niam dab laug nkawd cem kuv ces kuv quaj los nws yeej nrog kuv quaj. Cov niam laus thiaj li hais rau nws tias, Cas koj niam yuav hlub tus niag ntsej muag ntawm koj luaj li na, los nyob them nuj them nqi rau kuv niam lawv xwb na. Nws ces zoo li tus nees thauj nra es yuav muab hnyav los yuav tau ev, muab sib los yuav tau ris hos. Zoo li koj xwb twb tsis tau tsim nyog, kuv niam nkawd twb tsim tsis tau txaus. Tus niam laus yau tus hlob hlob es mus yuav txiv ntawd txawm hais li ntawd rau niam hluas Paj Zaub. Niam hluas Paj Zaub thiaj tias, Niam laus, lawv sis yog neeg ib yam thiab, thiab twb tsis yog leej twg ne, yog phauj yug xwb. Es nej xav hais tias yog ib tug qhua los es txiv nkawd ua xwb txaus lawm, es koj tseem yuav nrog txiv nkawd tuaj ib nqag es ua rau niam laus thiab los? Lawm hnub txog koj lub neej, nyias muaj nyias ntua, nyias yeej yuav muaj nyias ib pab coj los ua ntsuag. Thaum no tus niam laus ntawd tias, Hwb ywg, peb cov no tsis zoo li ntawd a. Niam dab laug nkawd tias, Koj txhob tuaj tuaj nws zaj, tsam ntsis kuv muab koj txiav mov thiab, koj cia li los ua teb nawb. Niam hluas Paj Zaub los qhwv qhwv kuv taub hau tag, kuv quaj quaj, kuv thiaj rov qab los mus nrog lawv hlais nplej, hlais hlais nplej tav su. Lawv los mus noj su lawv yeej tsis hais yus ib los li ntag. Dab laug los ua ntej lawm ces niam dab laug lawv qab los mus. Thaum no tus niam laus hlob ntawd thiaj li los mus lawm thiab. Lawv los mus tag, ib tug nus thiaj li hais rau kuv hais tias, Nkauj Iab, los mus noj su. Niam hluas Paj Zaub los thiaj li hais rau kuv hais tias, Pab niam laus, peb mus noj su tso. Kuv thiaj tias, Nej mus, kuv tuaj lig lig ces ib pliag kuv mam mus noj kuv. Ces lawv sawv daws txawm maub nuag ua ntej los lawm. Niam hluas Paj Zaub txawm rov qab hlais tsuag tsuag hlais tsuag tsuag tau ib nyuag tes nplej khi tsuag tsuag. Ces ob tug nyuag nus ntawd dhau plaws los rau tom no, niam hluas Paj Zaub thiaj hais rau kuv hais tias, Es koj qhov mov thiab qhov zaub kuv nqa tuaj rau koj, koj noj tag lawm los tshuav? Kuv thiaj tias, Niam hluas, koj muab rau kuv ces kuv twb noj tsis tau. Kuv noj ib nyuag qhov me me ces koj niam twb hu kuv lawm ces kuv cia li tuaj hlais nplej lawm xwb thiab. Es yeej tseem tshuav kawg os. Yog tseem tshuav no ces ib pliag koj mam mus noj koj nawb, es kuv mus noj su lawm. Ces kuv tias, Ua li ntawd os. Niam hluas Paj Zaub thiaj los mus noj su lawm thiab. Ces lawv noj noj su tag, lawv rov qab tuaj hlais nplej zom zaws. Ib tug nus ntawd nws thiaj li tias, Nkauj Iab, ua cas koj tsis los noj su? Ces kuv thiaj tias, Kuv los los koj niam lawv twb ntsia tsis tau kuv ces kuv tsis los. Kuv xav noj txhij twg kuv mam li mus kuv. Niam dab laug thiaj li hais rau kuv hais tias, Tus neeg zoo li koj mas kav tsij hlais nplej tsaus ntuj mas thiaj tsim nyog mus noj mov qos. Cov qos ntawd twb yog luag tsis pub koj noj thiab na, tsam ntsis kuv tej npua tsis tau noj na. Zoo li koj mas thiaj li tsim nyog na. Tu twb tsis tau kuv tej tsiaj tej txhu, tsis tsim nyog yuav los mus noj mov na. Niam dab laug txawm cem dub txig no hlais nplej rhib rhuaj rau ub rau no txav to tog. Nyob li tus nus ntawd los nws kuj tsis hais li cas lawm, nws cia li rov qab nyo ntshis mus hlais nplej lawm. Hnub ntawd los kuv yoo tshaib ib hnub, tsaus ntuj lawv los mus tsev. Paj Zaub thiaj li tias, Niam, kuv laj laj mus tsev li, tag kis twb yuav rov qab tuaj thiab ces kuv mob mob ceg ces kuv nrog niam laus pw nram teb no. Niam dab laug thiaj li hais tias, Pheej yuav pw nram teb no dab tsi? Hauj lwm pem tsev npau to na, yuav muab nra mus pem tsev na. Nkauj Iab twb pw zov tej tsiaj tej txhu no lawm, kav tsij mus tsev na. Taws los tsis muaj ib yag, zaub npua los tsis muaj ib qho, es tus yuav ev taws tus yuav ev zaub npua twb ze ze 30 lawm thiab, tsam ntsis ces hauj lwm tsis tiav, ces ho tsis tau taws rawv 30, kav tsij los mus muab nra ev taws na, tsis pw lawm. Niam hluas Paj Zaub thiaj li hais tias, Es kuv mob mob ceg kuv laj laj mus laj tuaj na. Laj mus laj tuaj li cas? Hauj lwm ntau ntau na, twb muaj neeg zov lawm na, koj pheej yuav nyob ua dab tsi? Niam hluas Paj Zaub thiaj los nkaus kawm, thiaj nrog lawv los mus tsev los mus txiav taws lawm. Lawv los mus tsev tag, kuv mam li muab nws sab nyuag nqaij thiab pob nyuag mov rov qab coj los thuav noj. Kuv thiaj xav tias, Ab, yog tsis muaj tus niam hluas no ces ntshe kuv yuav tsis tau tej zaub tej mov no noj. Ces muaj qee zaum nws thiaj nyiag tau tuaj rau kuv noj li no, muaj qee zaum ces nws twb nqa tsis tau tuaj thiab. Ces nyob rau tag kis hnub tshiab ntawd, ces niam hluas Paj Zaub txawm nyiag tau ib qho nyuag txhuv muab qhwv rau nws txoj nyuag phuam tso rau qab kawg. Ces nws txawm muab tau nws ob lub nyuag tsho thiab nws ib daim nyuag tiab, ces nqa tuaj rau kuv hnav nram teb no no. Ces tuaj txog, ces nws txawm mus rau tom hav dej, nws mus ntxhua nws cov khaub ncaws lawm. Thaum no niam dab laug thiaj los tshawb nws lub kawm tias ua cas ho nqa ib co ris tsho ntau luaj no nws ho tsis coj mus ntxhua, thiaj lauj rhe ob lub tsho thiab daim nyuag tiab coj los pov rhees rau ntawm txaj, thiaj li pom niam hluas Paj Zaub pob nyuag phuam uas qhwv qhov nyuag txhuv ntawd. Niam dab laug thiaj cev tes mus xuas zog ho yog txhuv. Niam dab laug thiaj li tias ua cas Paj Zaub ho ntim ib qho txhuv no tuaj no dab tsi? Thaum no tus twg los tus tsis teb li thiab. Niam dab laug thiaj hu kiag niam hluas Paj Zaub hais tias, Paj Zaub, Paj Zaub, koj ntim qhov txhuv no tuaj dab tsi na? Niam hluas Paj Zaub thiaj li tsa hlo taub hau hais tias, Twb yog niam laus Nkauj Iab es tsis tau txhuv noj lawm, es kuv ntim tuaj rau nws xwb os. Yeej tsis muaj ntsuag ntawd kom koj ntim tuaj los, los yog koj nyiag ntim tuaj rau nws na? Niam hluas Paj Zaub thiaj tias nws tsis tau hais kom kuv ntim tuaj, tiam sis nws hais tias nws tsis muaj txhuv noj li lawm, es nws noj qos xwb nws tsis xav noj no es kuv thiaj ntim tuaj rau nws. Nws yuav phim noj tej mov no, nws kav tsij noj tej qos ntawd xwb os. Twb yog kuv txawj xav kawg kuv thiaj pub tej qos ntawd rau nws noj thiab, ces koj yuav hlub nws ua luaj li na. Tseem muab pob niag txhuv ntawd coj mus tso kiag rau saum qaum tsev lawm. Niam hluas Paj Zaub tso tsaug nws cov nyuag khaub ncaws tag los, los txog rau ntawm tsev teb xa nas ntawd, niam dab laug thiaj li tias, Ua cas koj mus ntxhua khaub ncaws koj tsis ntxhua cov ntawd thiab na? Ua cas koj tseem tuaj muab pov pawg lug li ntawd na? Niam hluas Paj Zaub thiaj li tias, Ob lub tsho ntawd thiab daim tiab ntawd kuv nqa tuaj rau niam laus, Niam laus koj khaub hlab tsis muaj ris tsho hnav li lawm es kuv nqa tuaj rau niam laus hnav xwb. Yeej tsis muaj ntawd niam hnav tau koj cov no los, cia nws liab qab xwb thiaj li na. Niam dab laug txawm cem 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 niam hluas Paj Zaub no, niam hluas Paj Zaub no thiaj li tias, Niam, nej ua ntsuas phem heev thiab mas, luag sis yog neeg ib yam thiab na. Cia koj liab qab seb puas zoo ntsia mas niam. Niam laus tsis yog ib tug me nyuam yaus lawm na, yog ib tug hluas nkauj lawm. Tej ris tsho koj khaub hlab no, luag tej pom luag tej yeej luag, luag tej pom luag tej yeej ntsia, es sis txaj txaj muag thiab los mas. Es ua cas yuav siab phem tag npaum li neb na? Twb tsis yog ib ce tshiab tshiab na, tej nyuag qub ris qub tsho lawm xwb, nqa tuaj rau niam laus hnav ua liaj ua teb xwb los mas. Thaum no niam dab laug yeej tsis kam li ntag, niam dab laug tseem muab zuag tsuag tsuag hais tias, Twb twb tseem muab rau tus maum dev no hnav thiab ntag ces kuv yeej tsis yuav rau nws li ntag na. Ces nws liab qab li tus maum dev no xwb ntag na. Niam hluas Paj Zaub thiaj li los chua ntia ntawm niam dab laug hais tias, Niam, koj thiaj yog neeg muaj siab muaj ntsws xwb los? Niam laus no tsis yog neeg los? Niam laus no no nyob nuj nyob nqi los niam laus sis yog neeg ib yam. Nej tsis xav ib qho los xav ib qho thiab mas. Nej yuav ua kom teb chaws muab neb coj mus xyav ua liaj ua teb tas niaj tas xyoo tas txiab tas txhim los txiv neb puas txawj plhis mas? Neb los yeej yuav txawj tuag na, yeej yuav tseg neb cov ua ntsoj ua ntsuag ib yam nkaus na. Ua neeg nyob yeej tsis muaj tas ib txhis na, yeej yuav txawj pluag thiab na. Yav qos txawj ntug nws twb txawj nqia thiab na. Ua cas neb ob tug ntawm neb laus tag li neb lawm? Nws tsis yog ib tug ntxhais lwm cuab lwm xeem na, yog phauj tus ntxhais kiag xwb thiab na. Ua cas kuv txiv neb xav li cas na, neb thiaj li tsis hlub nws, ces nws hnav khaub hlab hnyo li no zoo li tus moj zeej zov teb xwb. Es nws tsis yog neeg los? Neb xav tias tshuav neb nuj neb nqi lawm ces neb yuav muab nws quab yuam li ib tug neeg thauj nra. Neb ua li no yog los? Niam hluas Paj Zaub txawm los ua heev hlo li no. Thaum no ces dab laug thiaj ua heev rau niam hluas Paj Zaub, ho niam dab laug thiaj li los rho teb tawg ncuav rau niam hluas Paj Zaub. Koj nyuag maum dev koj cas koj nim yuav tsab ntse ua luaj li, koj nim muaj ib zaj cai los qhuab qhia wb yog. Nyuag zoo li koj tshuav koj lub neej na, koj txhob xav hais tias koj yuav tsis muaj neej os. Tshuav koj lub neej wb ua niam ua txiv wb mam ntsia na, seb koj txawj kum zoo npaum cas. Nws tshuav wb nuj wb nqi na, wb yuav ua li cas kav liam wb na. Koj pheej yuav los tuaj nws zaj, pheej yuav los pab nws ua dab tsi? Nws yuav liab qab xwb los xij peem na, nyuag maum dev no na. Ces niam hluas Paj Zaub quaj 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 rau ntawd. Kuv thiaj tias dab laug thiab niam dab laug, neb txhob cem cem niam hluas Paj Zaub li no. Tus txhaum yog kuv, neb yuav ntaus neb ntaus kuv xwb, txhob ntaus nws. Qhov nws hais li no, neb muab nws tej lus coj los mus xav, es los twg yog los neb ho hloov, los twg txawm tsis yog los muab tso pov tseg. Neb ua niam ua txiv, neb ho xav tias peb yog me tub me nyuam lawm quav lawm zis lawm, neb hloov tsis tau, neb yuav ua li cas los neb ua rau kuv, txhob ua rau nws. Nws yog neb yug, kuv yog tus tsis yog neb yug, neb txhob tsim txom nws. Niam dab laug thiaj li hais tias, tim koj nyuag maum dev ntawm koj, koj muab Paj Zaub txwm li cas lawm? Paj Zaub thiaj li ua phem tau npaum li no rau wb ua niam ua txiv thiab. Kuv thiaj tias kuv tsis tau hais li cas, tiam sis qhov neb xav thiab nws xav tsis sib thooj lawm. Dab laug nkawd cem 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 kuv taw tes ntshis. Niam hluas Paj Zaub quaj quaj quaj. Niam dab laug thiaj tias txij hnub no lawm tod yog kuv tseem pom koj nqaim ib lub tsho los yog ib daim tiab ib nkawg khau, los yog ib tais txhuv los yog ib tais mov, ib qho zaub tuaj rau nyuag ntsej muag ntsuag no noj ces koj txhob xav hais tias kuv ua niam kuv tsis hlub koj no na. Koj yuav hlub tus nyuag ntsej muag ntsuag no ua luaj li. Nws saib peb tej qaib tej os tej npua na twb saib tsis tau na. Ib ob hnub ploj ib tug lawm, ib ob hnub tuag ib tug lawm, twb saib tsis tau na, tej nuj nqi twb them tsis tau ib kis rau kuv li na. Kuv tej nyiaj muab tsheej pob ntawm tes rau nws tuav nqa lawm na. Thaum kuv mus noog, xyov kuv rau pes tsawg sab khau los tu tag noog tsis tau ib kis rov qab los na, thiaj coj nws los zov tej tsiaj tej txhu no kom loj hlob tuaj. Tus twg zoo muag kuv coj mus muag kom tau nyiaj coj los mus xam rau tej nuj nqi ntawd na. Es koj nyuag maum dev ntawm koj nim yuav tuaj tuaj nws zaj mas qhov ncauj pawv puab cuag dev nqov ntuj rau kuv. Koj yug kuv los kuv yug koj? Niam dab laug cem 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 niam hluas Paj Zaub li no, niam hluas Paj Zaub tsis teb li. Ib pliag niam hluas Paj Zaub so zog kua muag, thiaj li tias niam, neb kav tsij ua na, yeej yuav muaj ib hnub es txog neb ntus, neb mam li paub. Kav tsij ua. Niam hluas Paj Zaub thiaj li nkaum hlo liag mus ceev nrooj dua tom luag teb mus hlais nplej lawm. Thaum no dab laug nkawd ob leeg muab kuv cem cem txaus, nkawd mam sawv nyias lawm nyias dua tom luag teb lawm thiab. Ces nyob rau hnub ntawd los kuv kuj tsis tau tshais noj, kuv cia li mus hlais nplej lawm. Kuv hlais nplej ces lawv ntxub ntxub kuv tas zog ces kuv mus hlais kuv ib nyuag kab, lawv hlais lawv ib kab lawm. Tsaus ntuj dab laug lawv los mus tsev, niam dab laug txawm los muab kiag pob txhuv saum qaum tsev pov rhees rau hauv kawm es los lawm li, yeej tsis pub cov txhuv ntawd rau kuv ua hmo noj li ntag. Ces lawv los los tsev tag, kuv thiaj xav tias ab, lawv thiaj yog neeg xwb, kuv tsis yog neeg los cas, kuv twb loj lawm thiab, kuv yuav tau los mus cog kuv ib thaj qos tso, es kuv muab kuv thaj qos ntawd coj los mus pauv npua, es coj tuaj yug rau nram teb no thiab, es kuv tu lawv cov los kom lawv tau, kuv tu kuv cov los kom kuv tau thiab. Ces txij hnub ntawd los kuv thiaj los mus luaj kiag ib daim teb, yog cov nyuag qub teb hav pas dawb xwb, kuv thiaj cog kiag tau ib thaj nyuag qos tsis ntau npaum cas. Ces nyob rau lub xyoo ntawd kuv thaj qos ntawd zoo zoo tas zog, kuv thiaj li los rau pem zos no, kuv thiaj los tham rau cov kwv cov tij pem no. Cov niam tais yawm txiv lawv pem no ces lawv thiaj tias, Yog koj muab koj thaj qos ntawd pauv ib tug nyuag nkauj npua xwb mas, yeej muaj neeg kam pauv kawg los mas me ntxhais. Kuv thiaj los tham tham qhia qhia rau lawv. Ces muaj ib tug dab laug nkawd, nkawd thiaj mus saib kuv thaj nyuag qos ntawd tag ces nkawd tias, Saib koj yuav tus luaj li cas? Kuv thiaj tias, Dab laug, kuv txom txom nyem ces neb muab tu kom loj tsawv kom tsuav txhob tuag lawm, es li ntawm peb plaub cheej ntawd rau kuv coj los mus ua niam es coj los mus yug rau nram teb xwb. Ces nkawd thiaj tias, Ua li ntawd mas koj ua ntxhais los koj twb tu tu thiab, thaj qos los tsis yog tsawg tsawg yeej ntau tsawv lawm. Ces wb muaj ib tug nkauj twb ib plab me nyuam teeg zaws ntawd rau koj na, es koj cab coj mus tu rau nram teb rau koj. Koj mus tu luag li los luag tau xwb, koj twb tsis tau, ces wb muab tus no rau koj, koj tu lawv li los kom lawv tau los koj tau thiab. Ces kuv thiaj tias, Ua li ntawd os. Kuv thiaj tau cab nkawd tus nkauj npua ntawd mus rau pem nram xa nas. Thaum no ces kuv tu dab laug lawv li los lawv tau ib pab los kuv thiaj tau ib pab. Thaum no ces kuv twb nto nto hluas nkauj, kuv twb muaj 18 xyoo lawm na. 18 xyoo lawm ces kuv twb nrog dab laug nkawd nyob tau 7 xyoo ntawd lawm. Ces kuv twb 18 xyoo yuav nce rau 19 xyoo ntawd lawm. Kuv thiaj los ua kuv thaj qos no los pauv tau ib tug nyuag nkauj npua li ntawd mus yug tau yog plaub tug me nyuam thawj thawj zag ntawd xwb. Ces kuv txawm los mus tu kuv cov nyuag me nyuam npua ntawd loj hlob tag nrho, kuv los mus ua kuv ib lub nkuaj li lawm thiab ntag. Ces thaum no dab laug lawv saib kuv, ub, kuv tu tau ib pab npua lawm thiab lauj. Ces dab laug txawm hais rau kuv hais tias, Thaum ntxov yog koj mob siab npaum li koj mas, peb tej tsiaj txhu twb vam tshaj qhov no lawm, koj twb tau mus nrog koj niam nyob ntev lawm. Tsis ua cas mas, kav tsij tu koj cov no kom koj tau thiab peb cov los tau thiab. Ces kuv txawm los rau rau siab los tu kuv cov npua ntawd, thiab kuv txawm los mus ua kuv ib thaj teb qos ntxiv, kuv los mus ua kuv ib thaj teb nplej ntxiv. Ces kuv ua li ntawd, ces kuv muab kuv cov npua ntawd muag muag tau txhiab puas nyiaj kuv coj los mus them rau dab laug nkawd. Los mus txog rau ib xyoos, nyob rau xyoo ntawd kuv twb muaj 21 xyoos kiag lawm. Ho muaj ib tug txiv yawg ntsuag muaj plaub tug me nyuam, nws tus poj niam tau tag sim neej lawm. Ces tuaj txog rau pem zos tuaj noj peb caug pem, tuaj pov pov pob rau lawv cov ntxhais pem. Muaj ib tug niam laus pem nws thiaj tau tham qhia kuv lub neej rau tus txiv yawg ntsuag no. Ces kuv tus txiv no nws thiaj tuaj rau nram teb tuaj saib kuv, tuaj pom kuv lub neej, tuaj nrog kuv nyob nyob, tuaj noog kuv, kom kuv piav kuv lub neej rau nws mloog. Kuv thiaj tau piav kuv lub neej txoj kev ua ntsuag los nyob nuj nyob nqis, kuv kev piav kev quaj rau nws. Nws thiaj tias, Koj lub neej yog ib lub neej tu siab kawg li. Koj puas xav li cas thiab koj puas xyeej ib tug neeg yawg ntsuag li kuv no? Yog tias koj tsis xyeej no, cia koj thiab kuv wb ho los mus sib qawm ua neej. Ces kuv yeej txom txom nyem thiab khaub khaub hlab ces kuv thiaj tias, Hais txog ntawm kuv ces kuv yeej tsis xyeej os, tiam sis ntshe koj xyeej ib tug ntxhais ntsoj ntxhais ntsuag zoo li kuv no. Kuv los nrog lawv nyob nuj nyob nqis xwb, kuv nrog koj mus lawm, tej nuj nqis no leej twg yuav them? Nws thiaj li hais rau kuv hais tias, Koj txhob txhawj, yog tias wb sib qawm los ua neej lawm wb mam li ob leeg khwv them rau lawv. Thaum no ces kuv thiaj tias, Koj khwv them koj puas yuav txaus siab mas? Tej nuj nqis no tsis yog kuv li, yog kuv niam lawv li xwb. Kuv niam muab kuv yuam nqis rau dab laug lawv, los mus nrog lawv nyob, es zov liaj zov teb them lawv tej nuj tej nqis. Ces nws thiaj li tias, Los tsis ua cas mas, txawm yog niam li koj li los kuv txaus siab rau koj lawm ces kuv yeej txaus siab los nrog koj khwv them. Nws txawm teb li ntawd rau kuv ces kuv tias, Yog koj pom zoo li koj los kuv yeej txaus siab rau koj kawg mas. Ces wb txawm los ua nkauj ua nraug sib tham los mus tau plaub tsib nyuag hnub ntawd, ces nws txawm muab kuv coj los mus lawm. Ces kuv los mus yuav kuv tus txiv no, wb rov qab tuaj ua tshoob ua kos. Ces kuv yuav mus ua tshoob ua kos rau puag tom kuv niam lawv, dab laug lawv tsis kam li, vim tshuav lawv nqi. Ces dab laug lawv yuav noj kuv rooj tshoob no tsis pub mus ua rau tom kuv niam lawv. Thaum no kuv tus txiv no thiaj li tias kav liam mas ua rau ntawm dab laug lawv los puam chawj. Kuv niam los thiaj li tias tshuav dab laug lawv nqi ces dab laug lawv ho hais li ntawd los nej kav tsij tuaj ua tshoob ua kos rau ntawm dab laug lawv mog. Kuv niam thiaj tuaj koom tshoob koom kos nyob rau ntawm dab laug lawv xwb. Ces thaum kuv mus yuav txiv ntawd niam dab laug lawv muab kuv cov npua lom tuag tag li lawm thiab. Ces rov qab tuaj ua tshoob ua kos kuv mus saib kuv cov npua ces tsis pom ib tug li lauj. Kuv mam mus nrhiav txog rau puag tom ib lub nyuag zes npua puag tom ntug vaj ces tuag tib pawg rau tod. Kuv thiaj li hu kiag kuv tus txiv tias koj los tom no kuv cov npua tuag tag tom no li lawm os. Kuv tus txiv thiaj ceev nrooj lawv kuv qab los txog rau tom qab vaj. Ub, es cov npua no koj cov ntag. Kuv cov los mas cov hnub ib kuv qhia rau koj hais tias kuv tshuav cov npua no, lawv muab lom tuag tag li lawm os. Thaum no kuv tsa suab hlo quaj mus muab kuv cov npua dov saib ib tug zuj zus, tib cov me toob toob es rog rog zoo zoo nkauj, niam dab laug muab lom tuag tag li. Ces kuv tus txiv thiaj tias txhob quaj, wb mam rov qab mus tu dua koj niam. Hnub no wb sib qawm ua neej lawm, lawv ua kom yus tsim txiaj thiab lawv qhia kom yus ntse. Peb ua neeg nyob tus neeg phem yeej swb tus neeg zoo os, txhob quaj es so kua muag. Kuv tus txiv thiaj los so zog kuv cov kua muag, wb ob leeg muab cov npua ntawd nqa coj los rau tom tsev no. Los saib cov npua pes tsawg los mob siab ua luaj. Kuv thiaj li hais tias thov kom nws lub neej tsis muaj pluag li kuv, kom txom nyem tshaj kuv. Kuv mus lawm ces kom tej tsiaj tej txhu no lawv kuv qab mus nrog kuv ua neej. Kuv mus tu tus twg kom hlob, txhob muaj mob muaj nkeeg, kom tsis muaj huab vam. Ho tus neeg siab phem no kom nws lub neej tsis muaj pluag kug, ua neeg thov khawv thov noj thov haus lawm xwb. Ces kuv txawm hu hu ntuj foom foom li no tag, kuv tus txiv wb muab cov nyuag npua luag coj mus pov tseg tag rau puag nraum toj pob lawm, wb mam los mus tsev. Los txog rau pem tsev no, kuv thiaj los hais rau niam dab laug thiab dab laug nkawd tias, niam dab laug, ua li cas kuv cov npua tuag tag li lawm? Es yog muaj neeg lom los yog nej tsis pub es ua cas ho tuag tag? Thaum no ces niam dab laug teb tib lawg rau kuv hais tias, tsis paub as, koj tej npua peb yeej tsis paub hais tias noj dab tsi tuag, peb tsis paub li lawm. Peb mus pub peb cov no yeej los noj nrog peb cov sib hua qhauv, nag hmo yeej tseem nyob ne. Tag kis no neb mus es tuag tag lawm. Thaum no kuv thiaj tias tuag tag lawm es yeej tsis seem ib tug li os. Niam dab laug thiaj tias ntshe yog yus txoj niag hmoo os, tej tsiaj txhu thiaj tuag tag, txoj niag hmoov phem ces tus tsiaj tus txhu thiaj tsis vam thiaj tuag tag li ntawd. Kuv tsis teb li cas li. Peb los ua tshoob ua kos, dab laug tseem sau kuv nqi taub hau yog ob choj. Ces dab laug lawv qob zog ob choj ntawd li lawm. Dab laug nkawd tias nkawd muaj li cas ces noj li ntawd. Nkawd thiaj ntes tau ib tug nyuag npua muaj li ntawm 5 cheej txhais coj los muaj 6 cheej ntawd, coj los ua ib nyuag pluag rau peb sawv daws noj, muab wb sib txis ua txij ua nkawm xwb. Kuv tu siab nrho txij hnub ntawd los mus, kuv niam los kuj los ua lub neej txom txom nyem. Kuv niam thiaj li hais rau kuv hais tias, me nkauj iab, koj txhob tu siab rau koj niam mog. Koj niam ua lub neej txom txom nyem ces qhov twg los koj niam yeej pab tsis tau koj. Tej nuj tej nqi no yeej tsis tsim nyog es yuav muab koj coj los yuam nuj yuam nqi no rau dab laug lawm, yeej yog tim koj niam thiab. Es koj txiv twb tsis zoo lawm los koj niam tseem tuaj txais nuj txais nqi coj mus kho kho koj txiv, los ntshai ntshai tsam nej ua ntsauj ua ntsuag, los ntshai ntshai los tseem ntshai tau zoo li no thiab. Es thov koj zam txim rau koj niam nawb mog. Kuv niam quaj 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 rau kuv, kuv niam los kuj hnav ris tsho khaub khaub hlab xwb thiab. Tias tshiab thiab kuv niam nkawd ua lub neej me nyuam coob coob ces khwv tsis txaus noj tsis txaus haus kuj txom txom nyem xwb. Dua li niam nram ntej cov ces twb loj tiav nkauj tiav nraug, tus yuav poj yuav sev los kuv niam kuj mus nrog txiv tshiab txais txais nuj txais nqi coj los mus nta tshoob nta kos rau cov nus ntawd. Ces cov niam laus uas yog niam nram ntej cov ntxhais ntawd mus muaj neej los kuv niam yeej nrog kuv txiv tshiab no mus txais nuj txais nqi coj los mus nta cuab nta yim rau thiab. Ces kuv txiv tshiab no thiab kuv niam nkawd tuaj, kuv tus niam hluas yau kuv los kuj tuaj, twb tsis tau mus muaj neej thiab. Ces kuv tus niam hluas ntawd thiaj li quaj quaj rau kuv hais tias, niam laus, peb nrog niam mus peb tsis tau txoj kev txom nyem npaum li koj, es koj nrog dab laug lawv nyob xav tias ntshe dab laug thiab niam dab laug lawv yuav hlub koj, es koj los nrog lawv nyob tiv txoj kev txom nyem, es yoo tshaib yoo nqhis yoo noj yoo hnav, tsis tau noj qab hnav zoo, los koj txhob tu siab mog. Hnub no koj mus muaj lub neej lawm ces koj tau txoj kev kaj siab lawm. Tshuav kuv lub neej, xyov kuv lub neej yuav mus xaus rau qhov twg thiab. Kuv tsuas yog tias kuv tau nrog kuv niam mus, tau nrog kuv niam nyob, kuv niam noj qab los kuv tau nrog kuv niam noj qab, kuv niam noj tsuag los kuv tau nrog kuv niam noj tsuag, kuv niam khaub hlab los kuv nrog kuv niam khaub hlab. Vim kuv txiv tshiab no los kuj ua lub neej txom txom nyem, cov nus cov niam laus lawv los kuj coob coob, es peb sawv daws kuj ua lub neej txom txom nyem thiab es thiaj tuaj pab tsis tau koj, los koj txhob tu siab nawb mog. Ces wb ob me viv ncaus es nyias niam quaj quaj nyias, wb sib sib khawm ib nyuag pliag, peb rov qab los mus tsev. Txij hnub ntawd los kuv thiaj los mus saib kuv niam. Kuv niam lawv lub neej kuj txom txom nyem xwb tiag, lub tsev los khaub khaub hlab, me tub me nyuam los coob coob. Kuv niam thiab kuv txiv tshiab nkawd no los ua lub neej laus li ntawd los kuv niam tseem pheej yug me nyuam tas zog li thiab. Kuv thiaj li hais rau kuv niam hais tias, Niam, neb twb los laus lawm txhob yug yug me nyuam lawm, tsheej pab tsheej tsev coob coob li no. Cov txawj pab neb los txawj pab neb, cov tsis tau txawj pab neb los cov noj yog cov coob, cov ua yog cov tsawg xwb, es txhob yug yug me nyuam lawm thiab es caiv thiab. Kuv niam thiaj li hais tias, Es yuav caiv li cas na? Koj yug nrog lawv pw lawm ces hais tsis yuav muaj xwb lawm. Es kuv mus xav tshuaj los mas niam. Ywg, xav tshuaj ntshai li os, tsis xav. Kuv thiaj tias, Tsis ntshai na, koj mus xav tsis pub koj muaj lawm ces tsis muaj li lawm. Thaum twg koj ho xav tias koj cia muaj ces koj txhob mus xav tshuaj xwb los mas. Kuv niam thiaj tias, Puas muaj li ntawd mas? Lawv niam tias xav ces yeej tsis muaj li lawm, tsam ib ntsis koj txiv ho tsis hlub kuv thiab kuv mus muaj neej tom ntej ho yug tsis tau me nyuam thiab ces thaum no kuv haj yam txom nyem os. Tias, Ywg, laus tas li kuv txiv neb no lawm, es kuv txiv nws yuav nrauj tau koj li cas? Kuv txiv twb pom kev txom nyem los dua lawm, kuv txiv yeej tsis nrauj koj li os, ua siab loj. Thaum no txiv tshiab thiaj tias, Koj niam ces lam hais xwb os, kuv twb hais rau koj niam tias me nyuam coob coob lawm, kom mus xav tshuaj no koj niam tsis kam li thiab ces thiaj pheej muaj los mas. Kuv thiaj tau cem kuv niam hais kuv niam, kuv thiaj tau coj kuv niam mus xav tshuaj. Xav tshuaj tag los mus, kuv niam txawm cia li ho tsis muaj me nyuam. Los tau ib lub xyoos ntawd kuv niam tuaj saib kuv ces kuv niam txawm tib tug rog rog ntsej muag liab ploog. Ces kuv niam txawm hais tias, Kuv mus xav tshuaj thiab kuv mus rau yam li ntawd tag, ces kuv txawm cia li ho tsis muaj me nyuam li lawm. Tsam no kuv nyob kab ntsab hlo ces huv si zoo li ib tug txiv neej lawm xwb. Cov me nyuam los kuj loj lawm thiab, mus qhov twg los tsis muaj tus dawm tes dawm taw lawm ces kuv nyob kuv li no lauj, kuv tsis yug me nyuam li lawm lauj. Ces kuv niam txawm cia li ho tsis los muaj me nyuam ces kuv niam txawm cia li los nyob kab ntsab hlo li ntawd, los tu cov nus yau thiab cov niam hluas lawm. Ces kuv los ua kuv lub neej los tau tsis ntev ntawd xwb kuv los muaj ob tug me nyuam. Tej tsiaj tej txhu kuv mam los yuav los tsim los tu, ua cas kuv tus txiv wb los ua lub neej zoo nkaus li cia li hmoov sib haum thiab, ces ua qhov twg los zoo nkaus li raws seem tes. Kom muaj muaj kuj tsis muaj, kom txom txom nyem kuj tsis txom nyem, yeej txaus noj txaus haus tsis ntshaw leej twg. Twb ntev ntev tom qab no, kuv mam rov qab mus txog rau puag tim dab laug lawm. Txhob txwm mus saib dab laug lawm ntag. Mus txog ces dab laug yog ib tug niag neeg lwj neeg liam, cia li mus nrog luag kov yeeb kov tshuaj lawm tsheej hmo. Niam dab laug lawv lub neej cia li txom txom nyem. Cov niam laus lawv mus muaj neej tag, cov nus lawv yuav poj yuav sev lawv tawm tsev tag lawm. Niam hluas Paj Zaub los niam qhuav mus yuav txiv ces kuv mus koom tshoob rau niam hluas Paj Zaub rooj tshoob ntawd kuv thiaj li mus pom dab laug lawv lub neej. Txom txom nyem ces dab laug thiaj tias, Yog tej tsiaj tej txhu nyob nram teb ces me ntxhais koj mus yuav txiv kiag lawm ces plis los tom qaib tsov los tom npua ces ua ua tej tsiaj tej txhu nrad ces ploj tag, khiav mus ua npua teb tag, khiav mus ua qaib qus tag, tsis muaj twg mus zov li lawm ces wb lub neej txom nyem lawm, tsis zoo li thaum koj nyob lawm. Kuv thiaj tias, Kav liam dab laug, txom nyem los mam rov qab los tu. Kav liam, tsam no tsis muaj neeg tu lawm ces ua ib siab pluag ib siab txom nyem mus li lauj. Ces dab laug tus niag yuag yuag tas zog ho lawm tsheej hmo li. Ua tom qab no dab laug txawm cia li los mus kov tej niag yeeb tej niag tshuaj ntawd, tej niag tshuaj toj siab lauj, kov yeeb dawb yeeb liab lauj. Ua dab laug kuj mus raug thuv raug txim tawm rov qab los, ua ces dab laug cia li los vwm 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 vwm, cia li los xuas phom tua dab laug tus kheej tuag lawm. Ho niam dab laug los cia li ua neeg nyob tsis muaj chaw, nyob rau pem nyob rau nrad, nrog tub nyab nyob los tsis haum tub nyab, mus nrog ntxhais vauv nyob los tsis haum ntxhais vauv. Ces niam dab laug cia li rov qab los nyob niam dab laug lub niag tsev ntawd. Tus nus ntxawg ntxawg kiag los twb tsis kam nrog niam dab laug nyob thiab, hais tias niam dab laug muab phem phuj lawm. Yog hais tias tus nus ntawd yuav los nrog niam dab laug nyob ces tus nyab tsis kam nyob li, tus nyab yuav nrauj xwb thiab no ces tus nus ntawd cia li tsis kam los nrog niam dab laug nyob ces niam dab laug nyob niam dab laug tib leeg li ntawd. Niam dab laug kuj ua lub niag neej txom txom nyem tas zog, nqa tub nqa nyab nqa ntxhais nqa vauv los noj lawm xwb, tsis muaj leej twg khwv rau niam dab laug noj. Niam dab laug los kuj laus laus kuj ua tsis tau noj lawm, ces yog mus nqa tub nqa nyab, tus txawj xav ces kuj pub rau noj, tus tsis txawj xav ces cem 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 tag, mam daus qub zaub qub mov rau niam dab laug no noj xwb. Ces niam dab laug txawm los nyob txom txom nyem li ntawd. Ces kuv txawm tu tau ib tug nyuag npua muaj 7 cheej ntawd, ces kuv txawm mus tos kiag niam dab laug tus tub hlob hlob ntawd es tuaj hu me nyuam plig. Ces niam dab laug ntawd thiaj li ho nrog nws tuaj, tuaj txog rau tim tsev no tuaj pom kuv lub neej tag. Kuv thiaj ntaus lus rau niam hluas Paj Zaub thiab cov niam laus lawm. Ces ob tug niam laus hlob hlob nkawd tsis kam tuaj, niam hluas Paj Zaub thiab txiv hluas nkawd thiaj tuaj. Ces tuaj koom kuv rooj mov nyob rau zaum ntawd. Tus nus hlob hlob ntawd thiaj li hais rau kuv hais tias, koj ua muam, yav tag los kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsis txawj xav, nkawd cem cem koj. Kuv ua nus, kuv yuav txhwj los zoo kuv li, cuag li kuv hlub hlub koj, kuv tsis txhwj los nkawd yeej tsis hlub koj tiag tiag. Tiam sis koj ua muam, koj txawj xav thiab koj tseem ho coj peb tuaj es ua ib rooj plig rau kuv cov me nyuam, los qhov no kuv zoo siab na, kuv tej nkauj tej muam niam txiv plab yug lawv twb tsis hlub kuv li koj hlub. Es txawm hais tias yav tag los kuv niam kuv txiv lawv tsis hlub koj los peb tej nus muag hnub no peb sib hlub, peb txhob coj li tej laus lawv lawm, peb sib hlub nawb mog. Ces nyob niam dab laug nkawd tus tub no thiaj li tham quaj tham quaj rau kuv, ces kuv quaj quaj ces kuv tias, dab laug, koj los yeej yog kuv nus ib yam. Kuv zoo siab heev hais tias kuv los nrog nej nyob. Hnub no kuv tsheej cuab ntseg yim li no, kuv los ua kuv lub neej es sov siab hlo li no los muaj koj txiv thiab koj niam nkawd es nthe hlob nthe yau qhia kom kuv txawj kuv ntse, kom kuv txawj los khwv kuv lub neej li no, es kuv zoo siab heev os. Yog tsis muaj nkawd ces ntshe twb tsis muaj kuv hnub no thiab. Kuv yeej tsis tu siab rau nej cov ua neej ua tsav. Ces niam dab laug nkawd tus tub hlob no thiaj quaj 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 ua ua kuv tsaug hais tias, kuv yog ib tug muam siab zoo heev, kuv tseem tos nkawd tuaj ua ib rooj plig rau nkawd cov me nyuam thiab. Ces niam dab laug tuaj pom kuv lub neej tag li no, niam dab laug thiaj tias, me nkauj Iab, xav txog lub neej yav dhau los mas tu siab kawg, vim yus tsis txawj xav hais tias yus yuav muaj hnub no thiab. Yus ua kom zoo yus siab raws li yus lub siab xav siab nyiam xwb. Ntshe koj ua ntxhais koj yuav tu tu siab rau kuv lawm os. Kuv thiaj teb niam dab laug tias, kuv thab tu siab os niam dab laug. Ntshe koj xav koj xwb os, kuv thab tu siab os. Peb yog me tub me nyuam ces nej yuav ua li cas los nej ua nej, peb yeej tsis khaws coj los ua kev cwb nyeej os, peb yeej tseem hlub nej kawg. Tiam sis hauv kuv lub siab kuv yeej cwb ntsoov, ntxuav los tsis ploj, zawv los tsis tawm lawm. Ib tug neeg siab phem lim hiam es ua rau yus, hnub twg yus lub qhov muag qi es nyob rau qab av lawm, hnub ntawd seb puas hnov qab tau nws. Tuaj fab lwm tiam ntshe tseem yuav nco ntsoov nws lub ntsej muag, es lub siab lim hiam ntawd yuav tsis ploj li. Kuv thiaj xav twj ywm li no, lo lus zoo kav tsij hais rau luag, tiam sis lub siab phem txhob ua rau luag paub thiab luag pom. Ces ua plig rau pab me nyuam tag, kuv tus txiv wb thiaj ntes tau ib tug nyuag npua muaj li 3 cheej coj los ua plig rau tus niam dab laug no thiab. Ua rau tus niam dab laug no kuj txaj muag kawg nkaus, dab laug los kuj nruam sim lawm. Ces nyob li ntawm cov tub, tus hlob no, thaum kuv nrog lawv nyob nws ho yeej tsis cem, nws ho yeej tsis hais li cas rau kuv. Tiam sis yog lawv cem los nws ntsia ntsia kuv tag ces nws tawm twj ywm lawm xwb. Nws ho yeej tsis cem yus ib los, es tuaj txog nram teb los nws ho yog tsis hais yus ib los li tias ua cas koj ua muam ua li no ua dab tsi, zoo li koj ces yuav zoo li no, nws ho yeej tsis cem yus li thiab. Ces nej kav liam niam thiab txiv, dab laug thiab niam dab laug nkawd, es cem yus hais yus xwb, nws ho yeej tsis hais yus li. Ces kuv tos nws tuaj zaum no nws thiaj hais tias, thaum ntawd kuv ua nus, kuv yuav hais los kuv txiv nkawd yuav cem kuv, kuv tsis hais los kuv yeej hlub hlub koj kawg. Tiam sis kuv yog ib tug neeg kua muag nyob ntiav ntiav ces yog kuv ua ntsia nkawd ntaus koj thiab cem koj ces kuv hlub hlub koj ces kuv thiaj li pheej khiav lawm. Es kuv lub kua muag poob twj ywm rau tom tej, kuv tsis pub koj ua muam pom xwb. Ces nws quaj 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 rau kuv, es koj ua muam es koj txhob tu siab nawb mog. Hnub no tshuav koj thiab kuv peb, peb sib hlub. Kuv tej nkauj tej muam, muaj tej tug tsis txawj xav hais lus loj lus me rau koj los koj txhob ntaus nqi, koj txhob tu siab, es peb sib hlub sib roj sib raws sib khiav. Ces nws quaj quaj rau kuv ces kuv tias, Dab laug, kuv yeej tsis tu siab rau koj. Koj los yeej yog kuv tus me nus thiab, kuv twb tsis muaj pes tsawg leej nus. Kuv muaj ib tug nus yau yau los nrog kuv niam lawm, tshuav nws na kuv tseem yuav tos nws tuaj thiab. Es tus no ces kuv nrog nej nyob ces kuv xub tos koj tuaj es kuv mam tos kuv tus nus, nyaj kuv tus nus yuav tsis tu siab. Ces nws quaj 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 rau kuv. Niam hluas Paj Zaub thiaj li tias, Niam laus, kuv zoo siab tias hnub no koj tau ib lub neej sov siab thiab koj dim txoj kev tsaus ntuj lawm. Vam thiab cia siab tias tom ntej no koj lub neej yuav muaj noj muaj haus tshaj qhov no ntxiv. Es peb sib hlub nawb mog. Kuv thiaj li hais rau niam hluas Paj Zaub hais tias, Niam hluas, kuv nco ntsoov koj txoj kev hlub kuv, koj nyiag zaub nyiag mov, es kuv txom nyem los koj nrog kuv txom nyem, kuv raug cem los koj nrog kuv raug cem, kuv raug ntaus los koj nrog kuv raug ntaus. Es koj yog tus hlub kuv tshaj, kuv yuav tuag tshaib los koj nyiag tuaj rau kuv noj, kuv khaub hlab los koj thiaj yog tus pom xwb. Kuv yeej nco ntsoov koj ua niam hluas koj txoj kev hlub kuv, yog tsis muaj koj ntshe twb tsis muaj kuv hnub no thiab. Ces nws quaj quaj rau kuv ces nws tias, Niam laus, thaum koj lub neej koj nrog kuv niam peb nyob koj txom txom nyem, mas kuv hlub koj tshaj plaws li. Tiam sis kuv tsis tau muaj neej thiab kuv yuav ua los yog niam lawv ntiag tug lawv li xwb ces kuv muab rau koj los lawv cem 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 kuv nrog koj. Es kuv mag ntaus los koj mag ntaus, koj mag ntaus los kuv mag ntaus thiab. Kuv thiaj tias, Tsis ua cas, cov laus lawv ces yog cov laus lawv, tiam sis peb tej hluas peb sib hlub, es peb hloov qee yam qee qhov uas tej laus lawv coj tsis yog, peb txhob coj li tej laus. Niam hluas Paj Zaub thiaj tias, Yeej yog li koj ua niam laus hais os, es peb sib sib hlub os mog. Ces nws cov ntxhais mus muaj neej, tus niam hluas Paj Zaub no nws muaj noj muaj haus, nws thiaj ntaus lus tuaj txog rau kuv kom kuv mus nrog nws noj nws haus. Ho dua li ob tug niam laus hlob, thaum nrog lawv nyob nkawd yeej tsis nyiam kuv thiab nkawd yeej ntxub ntxub kuv ces lawv muaj noj muaj haus lawv yeej tsis hais kuv li. Ho dab laug nkawd cov tub es tus hlob hlob no ces thiaj yog ib tug txawj xav thiab hais lus yog, coj lus tog. Nws muaj noj muaj haus los nws thiaj nco ntsoov hu kuv kom kuv ua muam, kuv cia li mus nrog nws koom noj koom haus. Ces peb thiaj sib hlub sib roj sib raws los laus li no. Nyob li ntawm niam dab laug ces los laus los nws nyob nws, mus nqa tus tod noj ib pluag, ho nkag mus noj tus pem ib pluag. Ces nws nrog nkawd ob tug ua dab laug ob tug ua nus ntawd nyob los tsis haum cov nyab, ces nws thiaj nyob nws li ntawd, ua lub niag neej tsis muaj txij muaj nkawm. Tub ki tsis muaj leej twg nrog nws nyob, mus nrog cov ntxhais vauv nyob los niag hais lus loj loj, ces tej vauv los tsis nyiam. Tej txiv hluas txiv laus lawv tsis nyiam ces nyob thab taus thiab. Ces nws thiaj los nyob nws lub nyuag qub tsev uas thaum kuv nrog dab laug lawv nyob ntawd, dai ob tug nus ntawd los laus neej li no. Los laus tas zog tsam no ces twb tsis pom kev li lawm, niaj hnub zaum ntawm lub qhov rooj lawm xwb. Tsaus ntuj ces dab laug nkawd cov me nyuam thiaj nqa zaub nqa mov mus rau nws noj xwb. Ces nws yeej tsis pom kev tuaj rau tom dab laug nkawd li lawm thiab. Ces nws nyob nws li ntawd. Ces peb ua neeg nyob, txawm yog tub ntso ntxhais ntsuag, txawm los nyob nuj nyob nqi, los koj tsis txhob tsim tsim luag, txhob ua phem phem rau luag, es txog koj ntu koj thiaj tau zoo, koj tej tub tej ki thiaj hlub koj thiab. Yog koj ua siab phem rau luag, cuag li tej laus pheej yuav hais lo lus phem hais tias khaum thiab npam. Txog thaum yav laus koj hnov dej nrov los koj yuav tsis tau dej haus, koj hnov taws nrov los koj yuav tsis tau taws rauv. Koj txawm yug tau ib niag pab, los yog koj tsis txawj coj, ces lawv yeej tsis yuav koj. Koj yuav tau ua lub niag neej yoo tshaib yoo nqhis nyob rau yav laus thiab. Es ib tsoom mloog sawv daws, nyob li zaj neej neeg ntawm no, tus muam tsuas muab nws tham qhia rau kuv los xaus tseg li no xwb. Txawm tias muaj qee nqe lus nyob rau hauv, kuv muab nws tham ua rhiv ua rhuav yuam kev qee qhov lawm los nej cov mloog ho zam txim rau kuv thiab sau ntaub sau ntawv los qhia rau kuv. Es nyob rau lwm zaj tshiab kuv muab tsim kho thiab tham kom tseeb tshaj qhov no rau peb sawv daws mloog, thiaj khaws tau tej lus nyiaj lus kub coj los mus tsim kho peb lub neej txoj kev sib hlub na. Es vam thiab cia siab hais tias nej los koom kuv thaum pib los txog rau thaum xaus no, nej yuav khaws tau tej lo lus tseem ceeb muaj nuj nqis nyob rau zaj neej neeg ntawm no coj los ua kev hloov pauv txhim kho nej lub neej tej txij tej nkawm, qhuab qhia tej me tub me nyuam txoj kev ua neeg lawm yav tom ntej, kom ho txhob muaj tus coj zoo li zaj neej neeg ntawm no nawb mog. Es peb los sib ntsib li no xwb, peb mam rov qab los mus sib ntsib dua nyob rau lwm zaj neej neeg tshiab. Sawv daws nyob zoo.